Iqnan khawf tiqnan Miqyaer aqduimaf-anr arnan yawmuiq yawshuif bifnaeq laf-awr nae, bidaef bijawr naeqlaf-eu aryamq heu yamq-eu lafkhoer, yawqgar yawqnavluf jawrluf-eu aqdui aqkaqzaq maernmr yawqghaq yawqnavluf naeq-aer dawqcawq puq lar ma. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq geufgar jawr-eu khawf, aqkaq tserkaq tiqkaq pyeuf-awr, Miqyaer nae baetaq-euq tsawrhaqzaq pyeuf-eu mirnae, yawqghaq yawqnavluf-anr Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq ni ngaeq-eu tmr-eu jeq pyeuf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf tiqpov aqdui naeq-aer joerlar-eu aryamq heu yamq-eu lafkhoer, guiqlanq yawhuiq mir-a. Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mirkhanq doeni bi gaqnya ni-euq gharduq laer laeqhmq lavsav taq-euq arnan heu nan-euq lafkhoer aqdui tiqkawv lof joer nya-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq yawqghaq yawqnavluf naeq-aer dawqcawq puq-eu lafkhoer, heulof-aer Miqyaer-euq garkawv-anr tafler-awr, Yeqsur Kali nae maeqnaeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqdui tiqkawv lof-aer sharnoeq lar paq-aer ghae-eu jeq-aq, siqyoeq saeq-eu garkawv laer aer-eu dawq-anr tafler-awr nae aqdui tiqkawv lof-aer par dzawgeuf lar kar-eu. Yeqsur Kali nae maeq-eu siqyoeq saeq-eu garkawv, siqyoeq saeq-eu garkawv, heupov-aq, Yeqsur Kali nae saeq-eu muiq-eu siqyoeq laer aer-eu gar tafler-awr nae aqdui dzawgeuf lar ma. Yeqsur Kali nae maeq-eu muiq-eu siqyoeq garkawv hmq-anr tafler-awr nae aqdui dzawgeuf lar ngae, aqjeq mirnae aqdui muiq-eu siqyoeq laer uqdzan taq-awr nae dzawgeuf paq-aer ghae nga laer aernar, iqnan mirtsaq khoertav Miqyaer-euq dawq heu-aq, mqtav nae oe-awr, tsawrhaqzaq deuq yawqghaq yawqnavluf, yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer yawdaef daef-awr, iqnan aqduimaf haeq gar jawrluf-eu deuq khawf yawqghaq yawqnavluf, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar nyani, Miqyaer nae khaertaq-euq, Miqyaer nae baetaq-euq tsawrhaq deuq pyeuf-awr, Miqyaer aqyawf nae khaertaq-euq tsawrhaq deuq-anr ghoe-awr nae, Miqyaer-euq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yawqghaq yawqnavluf bi gaq mawf-eu mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali nae saeq-eu muiq-eu siqyoeq, iqnan aqdui Miqyaer-euq dawq Yeqsur Kali nae saeqtaq-euq muiq-eu siqyoeq ya-euq tsawrhaq deuq-aq, mqtav-euq mirkhanq-eu garkawv ghovshaw nya ni laejae-eu tsawrhaq deuq mae. Yeqsur Kali nae maeq-eu siqyoeq muiq-eu khoer-aq, tsawrhaqzaq deuq mqtav mirkhanq-eu garkawv ghovshaw nya taef-a laer jan ma. Teumirnae, Yeqsur Kali nae maeq-eu dawq-anr maqnar khaqgeuf-eu tsawrhaq deuq-aq, mqtav-euq mirkhanq-eu garkawv-anr maqsiq nya, maqghovshaw nya. Narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq ghovshaw nya-awr, maqnar khaqgeuf-eu tsawrhaq deuq-aq maqghovshaw nya. Teu baqdanae ghovshaw nya larni, iqnan aqdui sharnoeq lar kar-euq. Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 13, Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 13, yawzaq 11, Yeqsur aer-eu, mqtav mirkhanq garkawv aqcawq maqghovshaw nya-eu yaftaq-eu jeq-anr ghovshaw nya-eu tsawrganr deuq nawmaf-anr biftaq ghaq-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf-anr maqbif taq-a. Nar de, Yeqsur aer-eu, mqtav mirkhanq garkawv aqcawq maqghovshaw nya-eu yaftaq-eu jeq-anr ghovshaw nya-eu tsawrganr deuq nawmaf-anr biftaq ghaq-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf-anr maqbif taq-a. Uqshoe aer dzeur yaf-eu lof-aer, Yeqsur Kali-euq garkawv, mqtav-euq mirkhanq-eu garkawv, Miqyaer-euq garkawv, mqtav-euq mirkhanq aqjox pyeufluf-eu garkawv, mqtav-euq mirkhanq aqjox ghae-eu garkawv ghovshaw nyani-aq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu, Yeqsur Kali nae maeq-eu dawq-anr narhaq geuf-eu, iqnan aryamq heu yamq-eu lafkhoer, Yeqsur Kali-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, maqngeur nar Miqyaer jawrgar javluf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, iqnan saqlaq saqma deuq ghawqmyani maeqnaeq tsovnaeq luf mae. Maeqnaeq tsovnaeq luf-eu khoer-aq, aqyawfmaf-euq dawq aqyawfmaf ngaeq-awr, aqyawfmaf gar mr-eu maqngeur. Mqtav-euq dawq ngaeq-awr, aqyawfmaf gar mrluf mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq ghawqmyani maqghovshaw nya. Mqtav-euq mirkhanq-eu garkawv ghovshaw nyani, Nar laejae-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer nae biftaq-euq tsawrganr za-euq tsawrhaq deuq pyeuf mae. Teumirnae Jarlif-euq dawqkawq-anr ghoe-awr nae maeqnaeq laf-eu dawq-eu maeqnan yawmuiq-aer narhaq-awr, Miqyaer Yeqsur Kali aqduimaf-anr aqjeq laer aer-eu nya laer, Jarlif-euq lafkhoer aqjeq laer aertaq-euq nga laer aer dawq heudeuq-eu maeqnan, aqdui yawmuiq-aer narhaq-awr cantae-eu daefcaw-eu tsawrhaq deuq-aq, mqtav-euq mirkhanq-euq garkawv yawmuiq-aer ghovshaw nya taef. Teumirnae nawmaf-anr tsawrganr bifnaeq mae laer aertaq. Aerkhawf, aqcawq maqghovshaw nya, aqcawq maqghovshaw nya-aq, aqjeq mirnae maqghovshaw nya nga. Jarlif-euq lafkhoer laer aertaq, aqcawq Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-eu mirnae, nawmaf-anr khawf aqcawq maqsiq nya. Iqnan Kalizaq deuq aqjox mrluf-eu nga laer aer-eu garkawv, Miqyaer-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu tsawrhaq deuq aqjeq laer maeqluf-eu nga laer aer-eu garkawv maqghovshaw ler-a. Teumirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawq mqtav mirkhanq-euq garkawv ghovshiq ghovshaw nyani, Miqyaer-euq dawq aqdui jawrgar oekeuv taq-awr nae jav-eu khawf, tsawrhaqzaq Miqyaer nae aqdui-anr maeqtaq-euq dawq-anr maqnar hageuf-a. Jarlif-eu dawq aqdui-anr aertaq-euq, jan-eu tsawrhaq deuq-aq yagaq-eu mirnae jan-eu mae. Yawbae tiqdawq lafkhoer, jan-eu tsawrhaq deuq-aq yagaq-eu mirnae jan-eu mae. Yagaq-eu khawf maqjan-eu khoer-aq, Miqyaer-euq dawq-anr maqnar khaq-eu uqtaf, maqhageuf-eu mirnae mae. Teu-eu baqdanae, Lormav-euq sanqbof yawhuiq 10, Lormav-euq sanqbof yawhuiq 10 yawzaq 17-eu lafkhoer aer-eu, dawqtawvluf aer lef nar, jan-eu khoer-aq, Miqyaer-euq dawq yagaq-eu mirnae jan-awr, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-eu khoer-aq, Kali-euq dawq baqdanae yagaq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq-eu mirnae janlar-euq tsawrhaq deuq ghawqmyani jawrluf-awr, yagaq-eu khawf maqnar khaqgeuf-eu tsawrhaq deuq ghawqmyani jawrluf mae. Yagaq-eu khoer-aq, aqgeu jeq-eu dawq yagaq nga. Miqyaer-euq dawqkawq, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-euq mae. Yagaq-eu mirnae Kalizaq pyeuflar-awr, Miqyaer Yeqsur Kali-anr siqnya lar-awr, bae-euq yawsanr pyeuf-eu, aqdir aqmar daefluf-eu Miqyaer, nawq-anr bae-euq hawr ngaq-anr bae-euq Miqyaer pyeuf-eu ghaq-anr siqduq nyalar-eu khoer-aq, Miqyaer-euq Jarlif-eu dawqkawq-anr ghoe-awr nae yagaq-eu mirnae siqnya lar-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq myavni muiq-eu Yeqsur Kali nae maeqnaeq taq yaf-euq, aqjox-aer yadaef-eu, aqjox-aer yajawr-eu, aqjox-aer yamr-eu, aqjox-aer yashar-eu garkawv deuq-anr yawmuiq-aer maqnar hageuf-aer maqcan tae-eu mirnae maqghovshaw nya. Yeqsur nae maeq-eu dawq-anr yagaq-awr daefcaw mrcaw-eu tsawrhaq yawqha nae mr-euq arsiq yamawr taef-a. Nawq nae ngaq nae yagaq-eu khoer-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq dawq-anr maqbi narhaq geufni, Saqdaq khoerdeuq-anr yurdzae-eu laer jawqluf mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui haigar Jarlif-anr parhaw lar ma. Maqkuv-euq sanqbof, Maqkuv-euq sanqbof yawhuiq 4, yawnyir 3-anr nae 8. Maqkuv-euq sanqbof yawhuiq 4, yawnyir 3-anr nae 8. Narhaq sher. Tsawrhaq tiq ghaq siqyoeq saeq-ir-euq mae. Aqyawf siqyoeq saeq ngae, siqyoeq tiqpav na deuq garma-anr ga-ir-awr, arjir oe-awr ghovdzaq jir-euq mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, mirtsaq baq-eu khaqlo lo ya-anr ga-ir-awr, mirtsaq yawbaq mirnae arjir jirdov lar-euq yawkawr mae. Aerkhawf, nanrma dovlar-awr, arjir khoerdeuq-anr lawqzaw ngae, cirka maqnaf-euq mirnae nyoeq-ir kov-ir-euq mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, aqgan gan ya-anr ga-ir-awr, aqgan bawduv nae bi uvtaeq-eu mirnae, caernmr maqnmr le nya. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, mirtsaq mirmuiq-anr ga-ir-awr, arjir jirlar maerlar-awr, lodui dui le-eu mirnae, 30 bymr 60 bymr 100 bymr zale-euq mae. Iqnan aermawf-eu jeq-aq, aqyuif aqnyir deuq-or, Iqnan aqdui Yeqsur Kali-euq dawq-anr narhaq-awr, Miqyaer-euq dawq-euq maeqnan daefcaw mrcaw-awr, yawdaef daefluf ngae, mirmuiq-anr ga-ir-euq siqyoeq laer aer-aq, iqnan aqdui Kalizaq geuftaq-eu aqyawf nan aqyawf, nawq-euq daefzir parlar-awr, nawq-euq nymrshawr jir parlar-awr, guiqlanq saflar paw tafler-awr, huiqler manrler luf-eu gar aermawf mae. Aerkhawf, iqnan aryamq heu yamq-eu lafkhoer myavni aqjox pyeufluf nga laer aerngae tiqjawr-aq, garma-anr ga-ir-euq siqyoeq tiqdawq, ardanqbae-eu dawq heulof ma. Garma-anr ga-ir-euq siqyoeq lof-aer taef-aer iqnan aqduimaf pyeufluf mae. Nyiq dawq tiqdawq-aq, mirtsaq baq-eu khaqlo lo ya-anr ga-ir-euq siqyoeq lof-aer dur mae. Yagaq Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-awr, tiqkhaer lavkhaeq laqkhaq caer-eu taef-aer pyeuf-awr, tiqkhaer ghae nar, Miqyaer-euq dawqkawq khoerdeuq-anr ngaejir yaf-awr, maqngeur-eu jeq nae aqduimaf-anr bicanr ghae-awr, maqngeur-eu pawpyawq-anr aqduimaf-anr bisheuq ghae-awr, daefluf jawrluf-eu, cawv-ir luf-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf mae. Smrdawq tiqdawq-eu lafkhoer ya aer nar, aqjox ghae nga laer ngae tiqjawr-aq, aqgan gan ya-anr ga-ir-euq siqyoeq pyeuf mae. Aqgan gan ya-anr ga-ir-euq siqyoeq laer aer ngae tiqjawr-aq, aqdui-euq daefzir yawqha-euq nuinoeq hawr-eu yawqha-euq nuikhanr, yawqha-euq yawmawf yawqha-euq yawlov geuf-awr cantae-eu tsawrhaq deuq-anr aermawf mae. Khoer-aq, aqgan gan ya-anr ga-ir-euq siqyoeq pyeuf-eu, Miqyaer-euq dawqkawq saeq-anr ghae-euq khawf, Miqyaer-euq dawqkawq saeqtaq ghae-euq khawf, Miqyaer-euq dawqkawq khoerdeuq-anr maqnarhaq-aer, yawqjeq yawq nae aqduimaf-anr bi uvlanr-eu gar aermawf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan mirtsaq khoertav aqdui tiqkhaer tiqyamq daefluf jawrluf-eu lafkhoer, aqdui aqgeu tiv-anr jawr nae aqgeu gar ga-ir-euq siqyoeq nya laer yawqhar yawqha bi sharnoeq mawf mir-a. Bi sharnoeq-awr nae, ngar beu maqngeur-eu garma kanr canluf-awr daefluf-eu nya tawr laer siqlar ngae, Miqyaer jawrgar bi ghoflar mawf-eu baqdanae, jan-eu jeq-anr bi ziflar mawf-eu baqdanae, Miqyaer-euq dawqkawq-anr yawmuiq paq-aer bi narhaq mawf-eu baqdanae, iqnan aqdui-anr heulof-aer cawqlar ma. Aqdui mirtsaq aqgeu canr-anr ga-ir-euq siqyoeq dur nya. Narhaq lar ma de, oeqdawq jav mae. Tiq, garma-anr ga-ir-euq. Nyiq, mirtsaq baq-eu khaqlo lo ya-anr ga-ir-euq. Smr, aqgan gan ya-anr ga-ir-euq siqyoeq. Oe, mirmuiq-anr ga-ir-euq siqyoeq. Tov-aer mar-iq, iqnan aqdui yawqhar yawqha sharnoeq lar-awr sher. Nawr aqgeu canr, ngar aqgeu canr gataq-ir-euq siqyoeq dur nya. Garma-anr ga-ir-euq siqyoeq dur nya laq? Maqngeur nar, mirtsaq baq-eu khaqlo ya-anr ga-ir-euq siqyoeq dur nya laq? Maqngeur nar, aqgan gan ya-anr ga-ir-euq siqyoeq dur nya lor. Maqngeur nar, mirmuiq-anr ga-ir-euq siqyoeq tiqnui pyeufluf ma lor. Mirmuiq-anr ga-ir-euq siqyoeq tiqnui pyeufluf le laer ngeur nar, nawq-eu baqdanae aqcawq khawf Yeqsur Kali-anr siqnya lar-awr, aqcawq khawf iqnan Miqyaer jawr paw uqdmr dzae lar-awr, ghawqmyani Yeqsur Kali-euq lafkhoer uqdmr dzae lar-awr, yawdaef daefnya-eu Miqyaer-euq lafkhoer yawdaef daefnya-eu uqtaf, Miqyaer nuikhanr shir-eu aqbur aqli deuq pyeuflar nyani daefluf ma lor laer yawqhar yawqha sharnoeq-awr laer, iqnan aqdui dzawgeuf lar-eu lafkhoer heulof-aer ghaq bifnaeq jeq pyeuf ma. Narhaq de tiqpov paq-aer ma. Aqdui mirtsaq aqgeu canr ga-ir-euq siqyoeq dur nya. Tiq, garma-anr ga-ir-euq siqyoeq. Nyiq, mirtsaq baq-eu khaqlo lo ya-anr ga-ir-euq siqyoeq. Smr, aqgan gan ya-anr ga-ir-euq siqyoeq. Oe, mirmuiq-anr ga-ir-euq siqyoeq. Teumirnae, siqyoeq heudeuq-eu lafkhoer aqgeu canr aqdui jawrluf-eu ngeur nar, aqdui guiqlanq shar-awq. Aqdui guiqlanq shar-awq. Miqyaer-euq ghaq-anr ghoe-awq. Miqyaer nawq-anr gaqluf mae. Iqnan teumirnae, siqyoeq saeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqdui tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae dzawgeuf lar ngae, arsaq saq-eu uqshoe ba guidzeur yaf-euq Lormav-euq sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 17-anr gui-awr nae arsaq saq yaf ma. Dawqtawvluf aer lef nar, jan-eu khoer-aq, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-eu mirnae jan-awr, Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-eu khoer-aq, Kali-euq dawq baqdanae yagaq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, aqgeu gar jawr-eu khawf, Yeqsur Kali-euq dawq-anr maqngeur nar, Jarlif-eu dawqkawq maeq-eu dawq-anr narhaq geuf kar-eu saqlaq deuq-anr Miqyaer iqnan ghoe-awr nae, aqduimaf yawqghaq yawqnavluf-anr Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq bi gaq ni, aqyawf jawr paw uqdmr dzaelarni, saqlaq deuq ghawqmyani Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq maeqnaeq luf mae. Maeqnaeq luf-eu dawq heudeuq-anr aqdui yawmuiq paq-aer dzawgeuf-awr nae cantae lar kar-eu laer, iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae yawnymr nymr laer ghae aryamq lafkhoer aqdui tiqkawv lof ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq-eu Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoertav tsofngae ni ghae laqkhaq caer-eu nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq khoertav keuvle ni, yawqghaq yawqnavluf-eu khoertav muiqdui dui-eu arnan aryamq yawmuiq yawshuif ya-euq lafkhoer, maeqhu paw daef davlef aryamq lafkhoer khawf guiqlanq yawmuiq yawshuif-eu deuq yaluf laer, iqnan yawqghaq yawqnavluf-anr dawqcawq puq-eu lafkhoer arsaq saqyaf-eu dawq pyeuf ma. Guiqlanq huiqma.